Hello, nimbaga Rabi. Kakailyan, medyo Rabin. Dupat inasikaso tayo. And dito itakat Abril 28, 2020. Tati may katapulo kat walong aldaw tin tayo panagibasa ka din iti dandani ng Ilocano tin panang tratar mo tin nga dagiti manani yung Ilocano. Sa bali man ti pesto na dati cellphone tayo ta sa tindag mo iti Rabi. So naka-teaser tak iti Lakers ti paborito nga team iti NBA kat nagbaybuya kayo iti dokumentaryo The Last Dance may papan iti Chicago Bulls iti naudi nga pa nagkampiyon da iti 1998 naman tayo nga team mo na gayam nga inato da iti nagkampiyon dagat Los Angeles Lakers inato da Michael Jordan ti grupo ni Magic Johnson. So kasla panangipasa ti kinalatak ni Magic Johnson kini Michael Jordan tinapasamang iti 1991. Yeah. Ngayon nupay kasta oray nakalatlatak ni Michael Jordan. So nati bagbagada nga GOAT uno greatest of all time. Lakers lata ti team ko gaputa ti team ni Kobe Bryant nga adda nga iso ti idols ko ni Michael Jordan no apay kaputa garo pagkasadaran kami and kurso natak ibagbaga ng aming mamba mentality talagang adda nga aming at adu dagjay ibukbukbuk ni Kobe iti pa nagpractice kasalamat kini Manny Pacquiao at adu dagjay bukbuk da iti pa nagpractice da nga nangipaay magkadakwada iti baligi iti basketball court ken iti ring kastamot iti pa nagsurat aya da connect sanmot lang nga dajay sinurat tayo may ayam sanmot lang nga dajay may nga daniw ti naga natin ti kumbaga mangipakita nun niya nagijay nararamid mo kasjay kumbaga wano tapno madan kay tinapintas nga dani wano sinurat adu ti bukbuk mo iti panagsukisok iti panang master iti lengguwahe and panagamiris iti glawlaw kasjay so nga no mabasa da sinurat mo sanmat nga agpakita sa jay no mano oras ka nagsuksukisok mano daw ka nagsuksukisok mano bulan mano tawon ka nagsuksukisok mano tawon ka nga nagpractice nang mas master iti lengguwahe san nagpakita iti may isa nga san nagpakita ka nga dani mo gamda nga dani mo uno medyo nga sinurat mo kat produkto dagi jay nga inararamid mo kasi mo ti basketball bado pa ilang okay adumant agpada tapo Revs Michael Johnson kanyak hindi sa Kobe ken Shaq sa ita King Wayne Lakers tayo for life okay so Magic Johnson gaputa point guard para kanya kaming adadang kaming dakdakkel kamin ti pasat ti point guard iti basketball team yung iti scorer shooting guard uno duma pa nga kakaduam iti team tani Michael Jordan kat adadamot nga nagbaligi dedan ni Pippen nga may isang point forward so no pa small forward ni Pippen adada nga iso na ti agdaldala ti bola iso na ti mangisa sa ti play da nga makita yung nagdagado ti assist ni Pippen kaputa ipan namin ni Jordan so ni Jordan at dapat nakita ko ting stat nga tilang bentahin ni Jordan nga panangidilid dati stat da Pippen kini Jordan di lang score that ato kini Jordan assist rebound blocks
Pippen. So magita pa dagay magita tayo tatanga kasla inawawit mo ni Pippen ni Jordan tay di adla jay sakbay nga ng rookie season ti 97-98 nagpapauyo ni Pippen nagpa-opera iti injury na marigatan ni Chicago Bulls hindi nga buwa nga mga habak puta ni Pippen nga talaga diba kaslaan sang hero ti Chicago Bulls so tipag ko na nga talaga tatakil ti akon ti point guard man no forward nga ni Pippen point forward ngam ni Magic Johnson no pay 6'9 so na nga height ti forward mabalin pag sentro ta idi damo nga finals dagat ni hindi na injure ni Jabbar so ti nagsentro ni Johnson ni Johnson so nakat point guard nga talaga so mabaling nga ni Magic Johnson ti best point guard of all time ti NBA and shooting guard posible nga ni Jordan small forward posible nga ni LeBron James power forward posible nga ni Tim Duncan pwede sentro Jabbar so talo ti Lakers jaya Jabbar LeBron James Magic Johnson so shooting guard Jordan then next ni Kobe ayos dapat basketball na payos tayo takbay ngayon tayo basahan na kitidandani do ito yung sagana tayo taman na awat sa kami may bagak kada gito nasisiglat ngobing aman na personal favorite dito ngobing saan nga giniilam na ginadumata siyempre paborito kayo matamin kahit ko lang ipus pwede gito ipus kita amok nga sanda pa nga nadaanon ti sanda pa nga nasagad ti potential da may tikas dya ibag actually iso nga naibayag kami naibayag ang aglabi ta dasang kabasit lecture o no nagbitlak basit iti isang wana kitan nako tibagbag kitay kagsasaon ni dati buridag may ti pa nagsasaon na mo din 13 years old ni Sanyata yan ko na kadati na una ang manib dati kabailan na ading mo itakat gapula ang iti gagat and panagpursige nga agbalin nga nasiglat tapos sigamin kan kanayon nga ibagbag kadakwada nga gawaton dati potential day aging ka nga kumbaga sagad din day kabailan da gawaton ayun ko nakati na una mamatay kaking kanak adayo ti magting mo no lakit di talaga nga palugudam day takabailam panagkunak namin iso nga medyo naglaylaylo dati inauna gaputa madlaw na nga dati ading takil ti apal na idun una nga tiyempo gaputa medyo dasigla na dati lalaki ngamin oray no babasa ka daw amok madlaw ko nga tirason tap na medyo aglaylo ka gaputa kahit mong orayan dati ading mo saan nga makasjay nga tapno lang para iti sa bali kat bansutom di kabailam kundi kiti baybayam nga agsampaga di kabailam and bitbitam jay nabababang sika
medyo nakapkapo yung musika itagay mo kasi so kas dyan mati kalikagom tayo kalagiti pada nga manurat o mananiw nangruna kadagiti adda niti potential nga talaga nga dumuras pa nga go for the best so jay so strive yun na jay talaga nga kabailan nyo nga maragpat at dadagiti kakastoy nga daan kadagiti potential nga kakastoy nga talaga nga adupay nangatupay ti kabailan nga ragpaten and santa ko mga pampanunutan nga siguro bali nga aga dayo ti agwat uno ka kanayon ko mga ajay no medyo nakangato kan agad ingaton ba si jay kadwa may so ginuyudan nagpangato saan nga guido pababawon no nagiinuray bunsayin di bagbagim tapno lang agpatar kagin di may isa may mayat no talaga nga kabalan tayo tingumato ang umato iti standard iti artistiko nga standard iti panagsurat namimindos pa yeah. And kung nada nga rod nga gin ka nga adabiyag gin ka nga mga angis tayo saan nga agsarsar din ti panagdurduros tayo and kumbaga sa tayo kung mga panunutin nga ano ka nga adadagiti na aramitan tayo mabasin nga baligi napno tayon panunutin tayo kung mga kangkanayon kurkurang tayo lata kahit tayo latama na yulan okay so ti basahan tayo ita kahit umuna ibagkaklatan ibagklatan tinagnagadan ni may ti Sira Sing ti Isabela ni Dexter Bis ti Santa Teresita Cagayan ni Romel Pascua ti Bacara Ilocos Norte Bacara man naglalagay taga Bacara na Bacara Ilocos Norte Jun Lila Saga ti Tagudin Ilocos Sur Leonardo Tejano ti Paway Ilocos Norte lima nga nabubingam siya nga makita nga saan dapay nga nagawat na jay mabalinda nga gawatan so sapay kumata may kanda iti inspirasyon iti kempo iti gundaway nga manggawat kada yung potential nga makita tayo katakwada and kadagito yung lima malaksid kadi may tirasi nga patas-patasan naman tagbali nga kritiko kag susurat mo kadagito literary criticism ni Romel Pascua nga mahal-ala ti doktorado ti makita tayo nga the potential na balin nga kritiko para iti literatura nga Ilocano kada Jun Lila Saga ken Leonardo Tejano ket maragsakan tayo ta daytoy dagiti inararapa update di manong Reynaldo Eduque nga maaddan ko mati Ilocano literature iti kritiko nga addapay nga mangbusisi mga mires kadagiti sinurat tayo no ayan tayon ayan nanti ti literatura tayo iti standard ti sangalubungan ta kasalamat la basketball ay kunay basketball let's say adamot barangay competition kumagas pangari inter barangay competition iti basketball adda basketball iti munisipyo adda basketball iti probinsya iti Pilipinas adda NBA adda FIBA and ti barangay level syempre adda dagiti kampiyon dito adda kampiyon so iti dita nga level adda dagiti nasisiglat munisipyo nga level ang gumot nga bagbagang nga dagiti barangay level saan nga babanto iti PBA sa kita am lang ni okay na natin
Ti papanawat in PBA. The Beast, Abueva. Di Abueva, nagilablaban lang iti Liga DJ Pampanga taging nga da nakatakwat kan kuha na napan iti PBA, di nagbaling nga player ti FIBA, and no, medyo dala ko magasgasa tayo basit kat mga nagkampiyon tayo ti Asia. Asjay, itimad ora iti literature, at kasjay nga panag-standard ket saan tayo baga nga barangay level o municipal level lang nagsusuratan tayo. So nga dangar dati, so nga kasapulan dati kritiko nga tingamin panagkitak mo dito iti literatura. Agsubli tayo kinapo Kles Birambao daya nga adda particular nga panagkitam no niya tinapintas nga mabalin adat nga panagkitam no niya tinapintas mabalin nga i-share mo iti sa bali apuli kat ma-appreciate damat so nga daman dito kailukwan dito nga napintas uri kailukwan lang tinakatakwatan dito nga napintas nga no ito ipakita mo iti sa bali nga puli kat ma-appreciate damat okay da yay so dijay nga may babali mong iba nga pang level nga bigbigan ti sa lubuhan na dyan siya. Okay, so dayay da Junli Lasaga ken ni Leo Tahano at nanda iti sidap ti panunot nga makabael nga mga miris pay iti literatura tayo ipakita dati masapol pay nga pasayatan tayo and nun niya tinasayatan iti literatura tayo. So dagitoy kabailan dagitoy nga aramiden. So good luck, agan anos kayo Adi Junli, Adi Professor Junli Lasaga ken Adi Leo Tehano. And nabimbitas pa no dapat sabalin to nga makitipon iti grupo da. Okay? Tilang magitak sakbay nagbasa tilang problema kay gitiman na yung kritiko pa yung editor mas asdig siguro dali iti kritiko ono dagiti aduti amuna at the tendensya na lang agpreach hindi ti dani daw no ang gumibaga nga da Junli kini Leo madalang tendency na dagito nga agser munda agser munda kadagi sinurat da kay sarita day taon no dani nga da tendensya na lang nga ibagadan dagay ngiti kay dang ibaga ni mensahe da yan ibunan nagdan nga nung pay naunag ket kasalam mo madlaw nga prepreach da at dakas jay nga nadlaw ko nga kinagnaganan nga manani yung Ilocano nga ibaga kingguan nga hamoy bagbaga ti kastudi kasla i-summarize na nga minji dani na lang the two liner na jay baba jay udi kasla ibaga na jay mensahe when ayat ko nalipatan kan kasi baga na nalipatan kan so mabaling nga bagang nga bali mo ko baga nga ket awanan day dila dawam iti tukot tipungan ko kasi jay uma pa nang ko iti no dani the tendensya namin nagitinasiglat nga agsermunda ano ibagada dayay mensahe nga kay day baga so pag gantay nga ro din tagibasa iti dandaniw ito'y aading tayo iti literatura ni Mighty Racing at taga Isabela
nagamamu kami di dimisita ti opisina ti Banawag, and ti ababa nga panagsarsarita mi nadakamat na nga nga dati nga dabanda na siya, so dagos connection ni nga medyo rocker mo siya, and then pada kami nga mahilig iti panagdaniw, and stay may isa kadag iti nabubing nga manurat ni Adi Julie nga nakasangit tayo, and tigdama at dakin ti pamilya na iti Tennessee, USA. Yan lang. Sa pulit tayo natin ko. Daniel na. And kadakuadang 5 kadagitin sa kanta ita nila ang may titi nakapagsurat pa iti sarita, and padas-padasan na matag nobela. Ito ipapanaw iti maikasangapulo abalay danyo ni Mighty C. Racing. Nadadagsen na karton iti abay ti ruangan. Napapateg abanag an ornong kadagiti napalabas atawen. Ungaongdan dagiti istante aparador lamisaan. Nairwaren agraman dagiti karton adi manlayang naluktan. Sipud pay dimteng kami ti daytoy abalay. 2 atawen. Anhapno ti uneg dagiti adiding anaisad iti abay ti kapilya nga 1 kampana na. Dumakkelton dagiti ruot itaglawlaw ti balay. Nataytayag danton ngem dagiti sabong ti rosas iti hardin. Itinagpagatan ti balay a mapanawan ken ti kapilya nga 1 kampana na. Nakatugaw met dagiti mula kadagiti masetera anog tubbanda iti sang ti balay. A mapanawan. Inanusan da tinagtubo tinagsabong manipod na tukpulda iti puon a nagtaudan da. Babaan ti apros ti init, ti digos ti tudo, ket ti linnaaw inaldaw asim marungkar, tapno agkan na dagiti sabong anang tedmaris iti paraangan. Ti balay, ngemita may panawdan, mayakar ken may pan iti disso adida ammo. Naunegan ti ramot dagiti kayo ti santol ken mangga adi pay nagbunga sumurot da nga ta. Kasano a may panaw da no di damet makali ket no makali daman agbyag da pay nga ta iti pakayakaran da daga. Dagiti aparador ken bado ti washing machine ken ti frigidaire dagiti lamisaan ken estante amin nga likamen adda iti ruwar. Agur-uray as ipapasnag iti may samanen nga ipapanaw. Ngam saan pay ada ito iti maudi a panagdalyasat dagitoy agaman. Gagangay laeng, sumangpet pumanaw, sumangpet manen. Ket pumanaw tumutlaeng. Awan sardaya panagakar, awan sardaya panaggunay. Saan kami ngagtalinaed. Iti may sa adiso, iti naunday a panawen. Gagangay laeng. May samanen nga papanaw ket income sangpitan ti sabali a kapilya nga 1 kampana na ken sabali abalay
Anay patakder iti abay na saan mi ako ko. Basta gina diti dani ni di may tirasing. Ket o reklamo mo dati. Karabukob. Ang amin napayusan eh. Diyos. Nalipatak tinang itugot ti. Danom. Daya po ti danom ni adi may ti si Racing. And as nakon adun tinabas-basa libro ni Adi Mayti, adun na lugar tinapnapanan na aware isuna iti mapas masama iti kagigumungan despite nga isuna ket trabaho iti simbahan ng Metodista nyapay manipod iti awan unay amuna iti lengguwahe nga Ilocano sinurusuro na daytoy aging kaita nga ure kaskasano kabala na matin tagsurat iti bukod na lengguwahe master na matin iti lengguwahe dagito yung saguday nga usaran na daytoy adu pa di ma-create na nga sinurat nga na isang sangayan na idumduma nga mabaling nga pagpanakil tayong Ilocano. Okay? So ayo lang no apay nagbasa tayo ngamin ti libro no dandahan iti sa bali nga tattao Tagalog, English dagiti agkakalatak nga manurat gaputa siyempre kahit mo nga ipatar da jay suratam iti sinurat da siya and tapno makunang baro di sururatam siyempre no dati padas mo dati papapanam ada masurat mga baro and dadya pay siyempre ado tinabasa mo nagsurat ka na agad ay kasto yun ka kasto style ko no kasto suratak ta ada na surat kasto yan sila review related literature ko mga dadya na sumurad nga review ta ang mga nod na nakasurat yan so dalikli ka and masapon nga aware kahit yung mapasasama kiti kagimungan tapno makuna nga at dalalim na dahil susuratan saan lang nga me sa tekla sige dimani ko ita tumbigat malipatan dan jay gaputa nya dahil si ni dinani mo nalagaan lang so kas jay although nya bagbaga nga saan nga mabalin tegdano nga kasjay okay lang tamad no kayat mo matiti medyo dalalim nga kunada agad masapol nga atas ang kabasit naig na itinon niya tegda mga sasaaden tayo jay una niya tegda mga issue tegda mga problema say pangari nga natin COVID-19 epidemya, pandemya anya tin mayat nga insight may papan iti daytoy COVID-19 na minsan in status ko dito nga page nga kunak dati COVID-19 pinapartak na ti ipapan iaakar ti tao iti virtual alubong jay I mean social distancing stay at home. So kasano nga agtuloy pa iti biag tayo. Babaanti ko dati virtual alubong, digital alubong, online. Sa dan dagiti Zoom meeting as di ba? At dan dagiti concert nga may isa ka banda ket dadaamin di nga magbuyamon. Nga posible hanteng nga dagos nga napanunot no awan pa dati COVID-19.
Saba da ko ma-concert ti Ben and Ben idi kasto nga Abril katingan ti Abril da ko ma-concert da no one ti COVID-19 syempre napanda jay kas pangaligan mawa napanagiti fans da sa jay buya da jay yung gaputa dan COVID-19 nag-concert da iti online so ket na bumaybayag pay patasan to pati sa sabalin yung kinapudno na dahil titaramatan ng dagiti dado mga nga opisina dagiti Zoom meeting aging nga masanay tayon aging nga at home tayon aging nga kastyamot tinti kay tayong aramida na yun gapo ta makainot iti bannog makainot iti tao nagtrabaho kag-set up ka dagiti venue sasjay dagiti usaran nga ramramit kas pangarian konserto naging nga nalakla ka mas convenient naging nga dagiti araramidon tayton which is posible nga mapasamak tupay siguro mga 10 years 20 years no hanggang gaputi COVID-19 napapartak nga masapol nga aramidon tayo dito nga measure tapos may tuloy tayo tibiyag tayo kas musikero kas may tuloy tayo ti trabaho tayo ti opisina so no dadagiti ka kasto nga panagamiris mo itaglawlaw malaksid lang dahil ti panag-aapa dagiti sanga na ikan iti SAP doon pa yung issues political yung issue mayat matlat dyan siyempre dahil dapat sabali ko mas sabali pa yung panangkita iti mapaspasama na-aware ka kadagi dyan panagkunak adan ka iti saguday kas man na yung lalim na agyan lang okay so sumaro no sa sarita daniw ni watching while sleeping pula ni bro Jonathan Toriser di Hawaii sumaron basahan tayo ni Dexter Bis Kailyak Injay Santa Teresita Cagayan ni Adi Dexter kat agarop sa kapulo nga taon nga awanan ti damo ko kinkwana may ti ababa nga tiyempo nga panagam-am mo panakabasbasa magkadikita ramin na makitam nga adan ni kadagiti rason tapno itipon tayo dito nga grupo and sapay ko kalpasan ti 8 nga taon nga panaglaylo na mabiyag naman yan ti pluma na surat manin kadagiti napagpanakiladan dani kapang basa tayo ti dua adani nga sinurat ni Dexter Bis panagpasungad iti bayakabak tunggal agawidak may dasayak iti abay dagiti nabuong agamigam iti panagungar ko agparinto mga amangakop iti ilalaag abaso ken platito ngamita arabi mas daw dagiti na abungutan na bitwen kadagiti na anayas nga addam di mangeg ti taul ti aso iti arubayan ket di naturay tingernger ti tangatang ket luktak asian nad tiruangan dagiti karkar na danapeg gudasan dat ulimek iti lamisaan napudot pay ti lauya an nalaukan iti repolyo intantan ko tinagigop imulyak ket na mayengak iti batog ti kwarto silulukat ti ridaw nasirpat ko ang nakalukay ti kurtina simrekak na anad
kunam no agdadamwak adumanon iti bukod ko nga umok, madamdama pay agsapsaprin. Malagip ko nakastoy dagiti ubing agkakalimtuduan, aggagaritgik iti paraangan, bayat nga gungunget ti tangatang. Dito'y kwarto, adda madardari paspes, aggargarigik, agaayam. Ay, ubing manen, nagitirik na. Gusto nga na, dahil umunang adano ni Adi Dexter Bis. May kadua, tipudno anagan mo. Bayam, abelnasan na ka, dagiti bibig, kalpasan, ti panagkalituduam, kadagiti sayet asilaw. Bayam, masusupak, dagiti sensilyo, ang nagtagilanga a serbesa. Ngayon kadkidim mo, alinidok. Ipalagip ko, tipudno agatan mo. Asaan na marukod dagiti mata. Asumarsarot aginggat sarming iti entablado. Nasipngat, ngembayam apagandapin na ka dagitoy apros. Apupwek tarupam. Ket agkak dagita kurimatmat. Punasek ti kinapiman. Ramanam imas tinamnama iti panagtulatid dagita matam. Ita Arabi, ipalagip ko ken ka tipudno anagan mo. Saan ket di abumbunyagan na ka tisipnget itagduduma anagan. Bayat panagparintumeng mo iti sango ti barbonan na Diyos. Ita Arabi, girasaas ko tinagan mo iti timek ti maysang arkanghel. Pagpakadaet ti panagduadom iti lubong. Patsem may pasngay ita tipudno a langit. Bunyagan ta daytoy itinta panagalim patok. Stagina daytoy iti duwa nga danim ni Dexter Bis. May katlo aman naniw ngintayo tarataren kat ni Romel Pascua. Ni Adi Romel Pascua kat tubo iti Bacarra, Ilocos Norte. Dahito iti kasla madlaw ko kat fan ni RBA. Kan kanayon nga dandaniwan na ti liday, ti panakapay, ti iliw. Siyay. Although ni RBA kat syempre agarop adon ti sabsabali pa nga nasursurat nga temtema. And nagyan mo ti kalikagom tayo kumakin ni Adi Romel na adan tumamot tiyempo na palasan na mo ti nga daniwan nag-iisap sa bali pa yung aspekto ti panagbiag. Siya lang may tidawat tayo tapno so, sayang yung talent mo. Hinto pa'y Pablo Neruda, di ba? Ginaniwan na pwede kati gagangay nga bambanag ode to oda iti platito, oda iti kutsara, oda iti aklo. Yay. San lang nga may pabaniti daytoyan ti mauding suratek adani wikang dayto ti dani ni Romel A. Pascua. Nalipatakon tirik na ti mailiw para ken ni blessing. Nalipatakon tirik na ti mailiw uray ti maila jakon maala tagduwa. Numan pay nakarulat ta ti alyaw iti silulukat aridaw. Idinto adito'y nalidam masilad. Sililimadak amang salsalikapkap iti nakaulimak aliday anay silsal. Iti sulit to'y lulunak. Agsulat latta ti sutil lalagip amang kisalisal iti laddaang anagilad iti dila. Tinaibukro abarukong. Wen jakon maikabesa. Tirik na ti saem. Numan pa'y saggay sa sumaklang dagiti saksi amang supyat iti segga amang ispal kuma iti senaya si anad si inayad amang supsup
ken mangpuspos iti bileg ti bagik. Manen ni bagaken ka kabalak ken kayat ko. Akibinen ti kawa amang kaw to'y kararwa. Anakakawar itirwar ti pagariam aginggang agkam ken agkaem tingiwat kim mawiwit. Akinaawan amang kawal-kawal iti wakwak akinakawaw. Agawa met ti agdawat iti pamakawan. Anayaw awan kadigiti wakwak atawa. Agkat katawa amang tantanaw iti naitawataw anagawaaw apan nakaawat. Anagin innagawan ken nagin innangawan ta. Ay na koneken ka. Uray kinunak man idin. Tiyakon malagip tirik na ti maila. Takabailakon nga ilikan ti kalman anang bakkel kanang kubkub itagkabakeb ba asikat ti sanaang. Agsanggir ti sangit iti sangit ti salaknib. Ay ayan nan ti ayamuom tinyeg mo asagot amang salbar. Iti agnununog anamnama amang nanam. Itinana tinipasungalngal akanibusanan. Ipalagip kumanen. Nalipat akon tirik na ti mahiliw. Nga madtuyak lata iti iking ti kama amang kunkundilap. Iti nalabaga abulan amang rabrabak kanyak. Amang abarwanan nak manen. Numan pa'y agreggetak pa'y laeng amang magkamang kadagiti naregreg. Naregreg kas akarin-karin. Stagina iti daniw ni Romel A. Pascua. Siguro naglayo jay nagmayat nga panagusar na ti ko ya. Ti alliteration na kadalinya kat adda jay prominente nga letra nga mangparnoy met iti aweng uno samiweng jay binatog. So dagiti may isang talent ni Adi Romel nga pagkunak nga medyo fan ni RBA. Ni RBA nga min kat ko adda dati nakairuaman na nga agay ayam ti balikas, agay ayam mga ayam perse. No sila ko man no ajay danyo ng annay. Medyo inay ayam na dayang annay yung nakabukal iti may isang adanyo, may paban iti panagkanaig. Annay yan na ayan na annay. Dito sa mula ay ayan nan annay. Nagiti inulit-ulit na sila dagiti arami dun da dagiti mananiw nga dada bro Rodel katawan dati ti awag dada jen ti pag pagsisinukatan dati ti pesto dagiti letra at makabugal iti baro balikas sila kumano RBK radyan natin asin may radradan natin sin may sa sugat gaje balikas kumakas pagarigan ket swal asul ajay anya pay timek kitem kanag agkan ti kanag ti kanag anagram agkan ti kanag ti anak ti kalgaw yan. So nupay may daya alliteration and anagram mayat nga pagtipunan and basta the sense ni bagbagama basta the sense ni binatog mo nariga mo no pudasik lang nga pagkitang gilas higit sa lahat nga una kang roranti amin at the sense na binatog mo yalata result
tourist when siya ngam ipangrunam lata ay higit sa lahat nga kuna dajay bagbagam ken no masagsag ngamin yung panong sarmote anagram mo no alliteration ang mga nagkatawa dajay mangbasbasa kaputa nakadidilaw nga talaga nga lagi mo lata aramida mo nga dani mo so ipagrum lata dajay saya jidani ninya ti kayat mong ibaga ipaanag and sabay sundot-sundot sa gawset para iti awang kanguran kat awang mo day kahit mo nga kwadye lalo no ibasbasa da jidani mo dahil mo ti kanguran nga kalikagom day kat no mapagidda mo dayay adda awang na and nagmayat pa dayay iladladawam kada yung binatog agad excellent Diyos so da kasi nga talento ni Juan ni Adi Romel Lasaga John Lee Lorenzana Lasaga lubing pa inadi John Lee pagpanakil tayo kabailan natin kabailan natin makisaon ka dagiti kritiko iti pagilyan and proud tayo uray nupay sa laing nakadkadwa tayo idi maysan nga maestro professor ijay UP Baguio demot nga nangrugrug iti panaki langan-langan na kada tayo nagsusurat iti banawag nagdadagit iwar tayo nga antolohiya at damot i-share na nga danyo na sinurat na and dumapay pa yung proyekto nga proyekto translation ikunkuntakan na tayo ni Adi Julie and proud tayo kas manong na kas inauna nga dadagiti ading tayo dagi sumarsaro nga kakastoy ti mararamidanan para iti literatura nga Ilocano literatura nga lengguwahe nga Ilocano and mayad da jay nga basbasama may isang love poem dati dani nga napili tayo nga putar ni Adi Junle Lorenzana Lasaga napawluan iti balikas ti ayat ko ken ka kas kadagiti balikas adaan puon ken kay batugan numan pay namunganay da iti arbitraryo awanan nasken aluhi ka agkin naawatan ta iti daytoy a linguistiko a kinagpayso kasi iti panagkinaawatan dagiti tao iti tunggal balikas no agpadada iti sao matdaak lang arod a mas daw iti daytoy a kababalin ken kabailan tayo iti lengguwahe kasi iti ayat ketyak gamden nga igawid uray ti adayom kanyak gapu kadagitoy ayep kas ngem suruten kan tulat ta kadagiti balikas a magtengak tauray sa dintian mo ay ayaten kan tulat ta adungdungwen uray itilaksid dagiti balikasen uray itilaksiden kadagiti baliksen Diyos tagnina dagiti daniw ni Adi Julie nga posible nga inspired iti ayan-ayat da kinibagat na nga may isa nga Bicolana dapat dito may isang danil lang nga ako nga sila panagipataros itirik na kulas jay itema na kasano nga ipataros na jay rikna na manipod iti Ilocano nga ayat mapan iti Bicolano nga ayat kasi iti tema na so ayos ikalima ni Adi Leo Tejano gaputa awampay ti proyekto ti Gumil Pilipinas nga libro nga nairaman ti daniw na
ah, mga latayo ti may sa kadagiti indatag na iti banawag para paglaak. Kita iti danin na napulwan iti ah, iti maminsan pay apan nagsubling. Gaputa awagan datay nga awagan kadagiti nagan tayo ket ti pagsasao ti panagawag ket ti Ilocano anakayanakan agsubli kang agsubli. Agsubli kang agsubli ta isu tinekari kanyam. Ken kadatay amin na biktima ti agam ang mangaw a kinapagilyan. Agsubli kang agsubli ta isu tinakaikaryam ket rumbeng asuruten adana. Kas iti awis ni ina iti karkarma. May sa kadagiti upat akararwa ni Ilocano. Akararwa ti salunat sa nidad rason ken lagip. Ti anak ang nagtalapwagaw iti sabali adiso solar wenno universo. Adina na ikamangan. Ngem na sursunod na metlayo nga tagikwaen. Babaen ti pwersa ti falsipikado a nasyonalidad. Nga impas pasungal-ngal tinailyan nga edukasyon. Suruten masuruten ti uni nga bigbigbigen ti lagip ken kararwam. Ti uni iti awis ti panagbaot-baot kadagiti naibiti na badom. Usar ti aklo a simbolo ti ugaw, a Diyosen nga espiritu ti taraon, tati pagsasao ti taraon ti Ilocano a kararwam. Agsubli kang agsubli ngem kalpasan ang makipagraman ka iti padaya ti panagsubli inkanto metlaeng iti nalawlawa lubong balunem ti kararwa tinakem ken ti lagip sakbay ti amin na nailyan at na pagsasao anakayanakan. Stagnina dahil ti danyo ni Adi Leonardo Tejano ti naganomin natin Pawa Ilocos Norte. Dayan ti nagpatinggan ti tayo panagibasa kadagiti nandaniw duwang aldawlangan malpaston na ti panangrambak tayo ti Abril abulan ti literatura ng Ilocano and siguro ito no duapay ngem bigat lang ti panagibasa tayo ti nandaniw nga by grupo ay mauding aldaw kat siguro sang kabasit nga makuna iti daniw no dependento nun iti available nga makita tayo and adupay saan ko mga agpapauyo dagiti saan tayo nga nabasa nga man naniw ta siyempre limitado mo dagiti resources tayo dito kaputi ECQ and siguro pagpapatangan tayo mabaling nga aramitin tayo nga regular retoy yan mas nakunak di kalman mga pagbalin tayo kada rabi iti Sabado kaoray no dandon trabaho iti weekdays Saturday night may mati ay unay ti arang mi malaksid no at napapanan tayo nga antay nga maliklikan mabalin mat nga ang aglay ba i-record da tapos i-play madala ta mapagpatangan mabalin mat nga oray niyang aspekto ti literatura o ni lengguwahe tayo mabalin tayo mga pagpapatangan sila open mic mo dati nga nga FB live tayo asing live at night ano ti mapanunod tayo mayat ng pagpapatangan agkomento kayo tapno sa ludsudyo no kabayad tayo laki di nga sumbatan tayo tapno ada pangrugyan ti panagpapatang asjay basta may mayat mat no
iti pagpapatangan tayo rin basit tayo lang nga mga ayat iti literatura ken lengguwahe nga Ilocano. Adumot sa bali mati pa ako may kuman nagiti people of the world. Sa basabali tayo mati pa ako may kuman and tayo kat naisangsangayan tayo nga tattao tati pag-aayat tayo kat lengguwahe kan sinurat nga Ilocano. So jay ano damat pagkikinumustahan tayo and kas nakunakon ken kanayon nga ibagbaga tayo tuloy tayo lang tagsurat and agsurat tayo gaputa Ilocano tayo and no manurat ka ngamin nga Ilocano kat karaman sa jayan di panangiton dudum iti kina Ilocanom and tapno agna mataginayon ti literatura ken lengguwahe nga Ilocano Ilocano tayo nga rod mutan no Ilocano san nga paati so oriti nga tas inyang aspekto mahapon nga adalat araramidan ti Ilocano bayat nga saan saan nga anya nga pampansinan ti gobyerno ti literatura ken lengguwahe nga Ilocano agad tayo pa lang ti garamit kadagiti wagas tapno may tondudo tayo ti literatura ken lengguwahe nga Ilocano ken arte pa yan nga Ilocano mayat mo no sagpaminsan pagsasaritaan tayo dagiti artworks nga Ilocano musika nga Ilocano mayat pa yung musika nga Ilocano mayat nga madilaw mo ti musika nga Ilocano medyo nakapkapsot sa tidara ti musika nga Ilocano kasi masapol nga ma-injeksyonan iti rock and roll rock and roll medyo pabanjing-banjing ba lang tayo music tayo jet nga sa diba lang balse pataro ito masapol nga the R&B nga Ilocano at the rock and roll nga Ilocano at the rap nga Ilocano Nueva Vizcaya the hello kini ko Max T-Max at damat dagiti rockers ti Ilocos Sur ken Ilocos Norte ng gusto na umadan sa mo nga rock and roll hangay ko produce kila tati ado nga kang kanta rock Ilocano ado tayo adu tagdengeg jay so pas jamat dati nga ti literatura ket proud tayo nga ako nga medyo sanmat nga paudin at mabaling nga ramid nga pelikula at mabaling nga ramid nga teleserye jay rock and roll ti Ilocano literature sumasapol Ilocano music medyo pasayaton tayo basit san kay kung mga masaksaktan nagiti composer o singer nga Ilocano sapol nga mga tayo basit ang pa sa R&B di ba dakad R&B nga Ilocanon balad siyempre balad kit ko medyo ado ti balad ngam daye kompas pa lang nga balad medyo ada pala 3/4 basit ti balad ko mga ala Ogiel Casid ado dadamot ko din nakaramid ilang disco Ilocano pop di ba the K-pop the Pinoy pop da kumamot Ilocano pop iti Ilocano pop ti Pinoy pop kas lagi ti kanta da Sara Geronimo da Nadine iti Jadine yan Pinoy pop napantay mo yan music yan nanya tinawayang oras mo kahit sumurot kami lata po Rebs tawan urot kami urot haamot
sa may manurot, babarkada tayo. Babarkada tayo and sige pa yung road. And tuman nabigatan, dapat may isang grupo, digiti babae mo, naman na nga nabubing, kung nagajay mo na nga di nakamat tayo. Then into no maudingal daw ti Abril, ano niyan to ti kwa mayat nga pagsasaritaan makamunto ba siya tapay kat ganan na tayo kumanganayon kung natay nga rin yung Ilocano aglalayong tayo saan tayo magkapoy-kapoy. Bye.